pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Brutus e Burtel Lurench Zacharias Bernardi. E nun ha temma da nüglia, disch Brutus. Quai es l'ultim chi'm gniss adimmaint. Ma da che voust avair temma? Ma insomma, Eu nun ha uschè jent schi'd es s-chür ed eu sun be sulet. O schi scroscha aint in chasa. Ha, tü es ün chan ed hast temma schi scroscha in chasa. Ma eu nu m'impos sch'eu n'ha temma. Va bain, eu vegn uossa ün mumaint a spass, forsa chat üna mür o ün utschè o forsa ün scunter d'ün lader e davent el. Che massa sarà quai? Brutti fix tofites merdum da frajas che vegna adimmaint da'm disturbar intant che chav meis tunels. Crajas tü vairamaing ch'eu n'haja temp e vöglia da gnir our da la terra per verer a tai? Na, schi, eu nu sa. Chi est tü insomma? Eu sun Brutus Babulin e sast tü vairamaing cun chi cha tü hast da che far quia, Brutus Babulin? Na, ma quai am giarà güsta. Cun Burtel Lurenz Zacarias Bernardi. Capito? E quist es meis üert. Chiaro? Eu stögl fingià tgnair ora da viver cun carottas, salata, ravanels ed umans chi svutran intuorn quia dapertuot, ma eir amo cun ün jat. Quai es uossa definitivmaing massa bler. Capito? Ei, eu nu sun in cas luord. Via cun tai mat! Subito! Burtel Lurench Zacharias Bernardi fa ün segn fich energic uschè. Na! Brutifix, tofitis, merdum da frajas, che at vegna adimmaint da'm cuntradir? Id es fich simpel, ragazzo mio, o bain cha tü filasch e quai talli o che at fetsch üna visita da verm. Che es quai üna visita da verm? Quai es üna visita fich disagreabla, craja'm. At dessa muossar co chi va üna visita da verm? Na, eu crai che stopcha ir a chasa e da pavel e sgüra cha tuots am tscherchan. Bravo! Tü paressas d'avair inclet e guarda da nun gnir plü in meis revier. La visita da verms at spetta fin pro'l cunfin e quel es precis là ingio chi'd es a fin l'era da salata. Capito? Ca ca capito. Intant sta Burtel Lurench Zacharias Bernardi amo adüna là in positura e controlla severamaing cha Brutus til fetscha per cumond. Ma che esa capità cun tai? Tü guardas ora sco scha tü vessast vis ün spiert. Pah! Che es alura capità? Che voust chi sia capità? Nüglia. Mo bain, tant melder. Lupo, sast tü che chi'd es üna visita da verm? Üna visita da verm? Na, quai nu saja. Ma quai tuna vaira privlus. Quai para eir a mai. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.